Tere! Oleme segameeskond PiRoo Gustavo Adolfi gümnaasiumist ja Tabasalu ühisgümnaasiumist ning te vaatate meie roboti disaini. Alustame robotist endast. Meie roboti nimi on Taibu 1 ehk Taibu 11, kuna ta on 11. Versioon, mille oleme temast ehitanud. Robotil on kaks suuremat mootorit, mille abil ta saab liikuda. Tal on ka kolm värvisensorit, millest üks on roboti peal, et tuvastada lisada küljes olevaid värve. Selle abil saame säästa aega ja panna programmid ühe nupuvajutusega tööle. Teised kaks värvisensorit on roboti all, et tuvastada jooni ja muid värve väljakul. Robotil on kaks väiksemat mootorit, et liigutada lisada küljes olevaid mehhanisme. Otse sõitmiseks ja pööramiseks kasutame me küroandurit, et robot oleks täpsem. Lisaks on meie robotil ka nii-öelda ühe suuna värav, millega ta tervise pakikesi korjab. Siin on näha virtuaalselt montaaži meie roboti kokkupanekust. Meie robot on kasti kujuga, et teda oleks kergem käes hoida, kasutada ja väljakul seinte või suunajate vastu paigutada. Meie lisad libisevad kergesti roboti külge tänu selliste ristpeaga kinnitajatele, mis võimaldavad lisadel kergesti ja sujuvalt roboti külge kinnitada. Ilma, et me peaksime ise palli jõudu kasutama ja vaeva nägema. Lisadele jõudu andvate hammasrataste küljest tuleb natukene pulgast välja, et stabiliseerida ühendusi hammasrataste vahel. Rattad on ühendatud mõlemal poolelt, et need oleksid stabiilsemad ja täpsemad. Lisaks kasutame ka toetusrattaid, et balansseerida robotit ennast ja et robot saaks pöörata kergemini. Viimaseks on meie juhtme paigutatud nii, et need meid ei segaks. Lisaks tasub mainida, et kõik meie tiimiliikmed on olnud kaasatud robotimängu protsessi. Hooaja alguses suutsime korraldada mõned kokkusaamised, kus kõik jagasid oma ideesid missioonide lahendamiseks ja strateegia muutmiseks. Siin tahaksin ka tutvustada meie mitteelava tiimiliiget Robodogi. Robodogi kasutame matši ajal lisade transportimiseks ja nende hoidmiseks. Lisaks mahuvad tema sisse meie robot ja kõik tema lisad. Nüüd natukene ka strateegias. Oleme hooaja jooksul mõelnud välja väga palju erinevad strateegiaid. Kõige esimene strateegia teenis meile 505 punkti maksimaalselt ja nüüd lõplik teenib juba 570. Meie meeskond ehitab oma lisad toetudes sellele, et mida suuremad on lisad, seda rohkem saab ülesanded lahendada ja seda toredama meie endi kogemus. Oleme ehitanud oma lisad ka väga tugeva, vastupidavana ja ülima läbimõtlemisega, kuna saime eelmine hooaeg terava märkuse ja meie lisad on väga haprad. Oleme üritanud lahendada oma ülesandeid ka nii vähese mootori kasutusega kui võimalik. Meil on kaks väljasõitu, kus me ei kasutagi mootorid, vaid lisad kinnituvad lihtsalt nii roboti külge. Ning selle lisaküljes on mehhanism, mis lahendab mitmeid ülesandeid korraga. Me valime oma väljasõiduga lahendatavad ülesanded selle järgi, et kui koos nad asetsevad, kui kiiresti saab neid lahendada ning kui otse pääseb nende juurde. Näiteks siin on näha väljasõitu, kus lahendame ainult otse sõitmisega 6 erinevat ülesannet. Lõb otsekooni tuvastab musta jõuna ja peatub. Lahendame sama lugeja. Saame seda teha kiiremini, siis tehitasime lisa, mis peatab pendelkella liikumise. Nüüd laseb robot alla oma käpa asetades tervisepakid lõuatõmbelatile, visates maha liumemehikese, päästes valla päästikumehanismi ning hakkab ratast ümber pöörama. Nüüd jõudme jooksulindini. Robot sõidab tagasi, haarates tervisepakikese, liigutades sõudergomeetri ratast ning kukutab päästikumehanismi. Päästikumehanism korjab üles järjekordse tervisepakikese. Robot lõpetas missioonide lahendamise ja sõidab tagasi koju. Natuke ka programmidest. See on meie otsesõitmise programm. Meil on siia pandud kaks varianti, küroresetiga ja küroresetita. See on sellepärast, et vahepeal tahame roboti panna pärast pööramist sõitma sama kraadi all, mille neid pööras, et robot oleks täpsem. Keskendume ainult ühele. Alguses resetime kõik kasutatavad mootorid ja anturid. Esimeses lahutamisplokis lahutame praegusest küroväärtusest nurga, mille all tahame sõita. Selle lahutis läheb järgmise lahutamise ja liitmise ploki B-väärtuseks. Mõlema ploki A-väärtuseks saab olema kiirus, millega tahame sõita. Nende mõlema summa või lahutis läheb Move Tank ploki A ja B mootori kiirusteks. Programm lõpeb sellega, kui roboti mootor on teinud meie määratud arvu pöördeid. Oletame, et tahame sõita 5-graadise nurgal kiirusega 50. Lahutamise ploki väärtuseks tuleks 45 ja liikmise väärtuseks 55. Robot liigutab ühte mootorit rohkem, kuni saavutab meie soovitud nurga ja jääb selle alla stabiilselt liikuma. Oleme selle programmi koondanud MyBlockis. Kasutame edasi järgmises MyBlockis. Siin muudame roboti läbitava kraadid mootoritega sentimeetriteks, et meil oleks kergem programmeerida. A-väärtuseks on pi ja B-väärtuseks on ratta diameeter. Nende korrutise ehk ratta ümbermöödu jagame sentimeetritega. Palju tahame sõita ja nii teab robot teha vastava arvu rattapöördeid.